Amandla! Viva mbongi yethu, viva! Viva imbongi zonke, viva! Maqabane ndibulisa. Kanime? Comrades, ibambeni. Amandla! Inoba abandiva babantu kwesa stand. Yeah, i-sound system ndiyayiva ukuthi ayivakali. Maqabane andizuba mde. Ndizawubulisa zonke inkokheli ezikhoyo apha. Ndiyabulela. Ndizawuqala ke ngalento ibisenzeka apha. Ngoba ndibonile omaqala ndive sebehambela phambili ngayo. Le ntlekele yenzakele apha. Into esinoyibiza ngesiNgesi kuthiwa yi-natural disaster. Iripoti endiyifunileyo apha, ndibuzile basifumene na isitifiketi sokuthi esi stage sisemgangathweni. Bathi hayi basifumene. Ingxaki ekubekhoyo apha ke kule ntlekele yi-natural disaster, lo moya siwubonayo. Kukho abantu abalimeleyo apha. Asingogqirha, sinawutsho ukuthi balimele kangakanani na. Bathathiwe ke basiwe esibhedlele. Abantu abangafiki naku-5 bathathiwe bayesiwe esibhedlele. Into yothatha ifoto irongo, because xa uthatha umntu ifoto apho olimeleyo izawukhathaza abantu abasekhaya. Bacinga bafana umntana wabo ulimele kakhulu. So ezi fowuni ninazo kanike nizibambe ngamanye amaxesha, nibuyele kubuntu. Le nto yokuthi umntu xa kaswelekileyo uthethe nabantu abamzalayo bengakayazi, into esizibonayo ezo zisenzeka apha kwi-social media, ko-Facebook. So balimela abantu, kodwa bathathiwe basiwa esibhedlele. Ndiyabulela ke maqabane, ndibulela kakhulu abazikhathazileyo bazoncedisa apha xa bekuwenzeka lento. I-ANC njengoba kwenzakale lento izayilandelela ukwazi ukuthi aba bantu bakwazi ukuthi basiwe esibhedlele, bakwazi ubona oogqirha, and then bakwazi ukuthi baphume kwa esibhedlele bagoduke. Siyavana maqabane? Into yesiqala ke ndifuna uthetha ngayo namhlanje kule report back yethu, ndinivile nikhalaza apha xa kuthethwa kuthiwa hayi amanzi akhona, abantu baphakamise bathi hayi akekho. Xa kuthethwa nge-RDP bathi hayi azikho. Mandinixelele ke maqabane, into enizikhalazelayo ezinye zazo ziyinyani. Akufuneki sixokiselane ngoba senza le account ngoba utshaba apha phandle abantu bakuthi sebekholelwa nento ezithethwa lutshaba. Ufika kwethu eburhulumenteni akho mntu unokwala into yokubana abantu bakuthi babehlala ebugxwayibeni. Abantu bakuthi kwezi ndawo zasezilalini into yokuqala bekungekho gesi apha. Ugesi waza ngorhulumente ka-ANC. Sinayo ingxaki ye-load shedding ene sizayigqiba iphele i-load shedding. Ukuthi nini uzayibona iphelile njengoba sayiphelisa nakuqala. Into ebalulekileyo endithetha ngayo ndithi ugesi kudala apha ezilalini ebengekho. I-ANC yiyo eyazisa ugesi apha kwezi ndawo siphila kuzo. Yinyani emsula ke leyo. Indaba yokuqala, eyosibini, xa sithetha nge-RDP, ukwakhela abantu izindlu. Ewe, ziyakhiwa izindlu kwezinye iindawo, nakuwe xa ingakafiki izawufika. Kodwa ezi zindlu sifumana into yokubana xa zigqitywa ukwakha, abantu bayazithatha baziqashisele abantu abaphuma ngaphandle, babanike ezi zindlu ze-RDP. Sithi ke kubantu bakuthi yiyekeni loo nto. Okwesibini, oosomashishini abakhasayo apha ezilalini bafile, abasekho. Izipaza shops, xa ujika ngapha ishophu ibhale, kubhaliwe ngaphambili kuthiwa yishophu kaNoameni, xa ufika ngaphakathi liPakistani. Abantu bakuthi bathathe iishophu zabo baziqashisela amaPakistani. Kungangoko sisithi ke thina apha kweli lizwe eSouth Africa, umthetho funeka ucacise into yokubana into ezifana no so ushishino lo mashishini abasakhasayo zizinto ezenzelwe abantu base-South Africa, zinganikwa abantu nje abanye babo abana namaphepha wokuhlala apha eSouth Africa. Ufike ngaphakathi kwano-amen, xa ungena ngaphakathi kuvela omnye umntu nje, and sebesazi nesiXhosa. Siyayivuyela ke loo nto, but iibhizinisi zabantu abakhasayo apha, small businesses, zifile. Funeka sizivuselele and then zibe protected ukuya ngomthetho. Kufana nalento yenkamnkam, i-ANC yodwa eyalungisa into yenkamnkam. Sayifaka inkamnkam kubantu bakuthi ngoba abantu bakuthi babulawa yindlala. Yilento sifake inkamnkam nakumntana ongakazalwa, ngoba nithi abantu nibanika abantwana nibaleke nitshone nibashiye bebodwa. I-ANC yafaka inkamnkam kuqaliseka kubantwana, koomama, and then nabantu abangathathi entweni. Asifuni abantu baphile ngenkamnkam, kodwa xa silwa ipoverty, indlala, kubalulekile ngoba le nkamnkam iyangenelela, iyaninceda. Anditsho yeyona nto ebalulekileyo leyo. Zizinto ye-ANC ezenzileyo. Yile nto abantu xa bangafumani inkamnkam oomakhulu, ngoba kuthiwa i-post bank ineengxaki, iyasikhathaza loo nto, ngoba utshaba liyayivuyela loo nto, lithi niyabona ke i-ANC yenza ntoni. I-ANC yafaka inkamnkam, iyayinyusa unyaka ongenayo nophelayo koomakhulu nakubantu bonke, and ayizutshintsha loo nto. Siyavana? So apho kube nengxaki khona, ii-ministers oMondli Gungubele noLindiwe Zulu sithe bayilungise ngokukhawuleza loo nto. Uba abantu bebengayifumananga inkamnkam, bazayifumana inkamnkam yabo ebebengayifumananga. Abantwana besikolo, into esiyithethayo, sithe abantwana besikolo abangana experience, kubalulekile le experience bayifumane emsebenzini. Kungaphinde kuthethwe lento yokubana Xa ungana-experience awuzukwazi uqashwa. Siyiphelisile loo nto. Ngoku xa uya eziofisini zikarhulumente, xa ungumntana uphuma esikolweni, sithi le experience ifumana emsebenzini. Loo nto ebalulekileyo leyo. Maqabane, sithi ke kubalulekile ukuthi siyazi imvelaphi yethu, singalahlekiswa, silahle imbo yethu ngophoyiyana. Ngoba uyabona bayajikeleza osusa esibomvana, into ezinganamva nomphambili, ezingananyani, balahlekisa abantu bakuthi. Nani niyakholelwa kwinto abazithethayo, ngenxa yokuthi ngamanye amaxesha zikhona iingxaki. Njengoba ndithetha nge-load shedding, zikhona iingxaki. Njengoba ndithetha ngengxaki yamanzi apha eCacadu, emalahleni, apha ezilalini, ikhona ingxaki yamanzi. Kungangoko siyazilungisa ezi zinto. Singene ngokukhawuleza apha kulo masipala, satshintsha umeya, ngoba sifuna uhamba ngokukhawuleza. Abantu abalala emsebenzini masibatshintshe, sifake aba bakhawulezayo. Ooceba nabo funeka bafikelele ebantwini. Ungabi nguceba apha namhlanje, xa ugqiba ukhethwa ubaleke uyohlala kwenye indawo. Funeka uhlale kule ndawo ukhethwe kuyo, ukwazi abantu xa bayazi ukuthi baneengxaki bazawubalekela phi na. Maqabane, kubalulekile ukuthi kufuneka sinzinze, sihlale phakathi kwabantu bakuthi, singabi zindwendwe kubantu bakuthi, ngoba utshaba apha ngaphandle lilahlekisa abantu bakuthi. Kuthiwa ihlathi losithela ngabantu. I-ANC ayinangxaki, ingxaki ngumntu. Abanye bethu njengoba sekusithiwa namhlanje zingamasela, ubona isela likujongile lithi ulisela. Yile nto thina apha kwa-ANC sithi phantsi ngorhwaphilizo, phantsi. Xa ulisela sikuthumile wabanjwa, sithi step aside, mela bucala. Banintsi ke abantu abatyiwa si-step aside abangamasela. Abanye babo nibonile naphaa kutata uZondo, kulaa commission abamthandayo bathi nguBarry White. Bezithanda indaba ke laa jaji, athi come again. Uze ngeripoti emnandi utata uZondo, wayibeka wathi nantsi ingxaki. Ayabanjwa ke la masela, bayabanjwa, bazawubanjwa one by one. Asikhathali thina noba ungaba lilungo le-ANC, i-ANC azange ikuthume yoba lisela. Xa kufuneka ubanjiwe, banjwa. Yiloo nto siyifunayo. Sifuna ukulwa i-crime here in South Africa. Amapolisa wethu siyawathanda, kodwa ngamanye amaxesha ayasiphoxa, asebenza nezigebenga. Siyawathanda gqitha amapolisa, futhi siyayazi ukuthi la sebenza nezigebenga akekho maninzi. Sifuneka ke thina singabantu sisebenzisane, sibambane, singabantu sakhe iikomiti ze-street committee, ngoba into enzakalayo amasela ngabantu enihlala nabo elalini. Uthatha i-TV kaMjongile ayizise ngapha ayithengise, nawe ufike uyithenge. Ngoku kufuneka sisebenzisane, ukwazi abafazi sibahloniphe, naba bantu badlwengula abafazi babanjwe. Funeka sibe nezikomiti. And abantu abaxhaphaza abafazi abanintsi babo bagcwele apha. Nalapha kwipolitiki, abantu abaxhaphaza abafazi, abantu abangayazi ukuthi umfazi uphathwa njani. Umuntu omfazi akaxhaphazwa, noba angakuthuka akufake nempama, funeka usele amanzi uhambe. Mhlawumbi uhambe iweekend yonke, ubuye after 2 weeks, uthi, "Mfazi, uhambe, ndisakhokha umoya, noko undifake impama ndingalindelanga." Uhambe ubethwe ngumoya noba yi-3 weeks, uphinde ubuye, uzawufumana into zilungile. Ungabuyisi, ungaphakamisi isandla for umuntu ongumama. Abafana ke bancinci basakhulayo funeka bayazi ukuthi xa uyindoda, uyindoda. Ubudoda abuzalelwa, ngamava. Enamava esidoda axela into yokubana into yokuqala funeka uhloniphe umuntu osisifazane. Umfazi xa kagqithayo umhloniphe, bubudoda ke obo. Hayi le nto yootsotsi abacinga bafana, hayi, umfazi funeka abethwe. Ezinto ezishumani zikhweletayo. Uyabona, intombazana xa ekushiyayo yiyeke man, ungabi uthini, bathi hamba uzobuya mntanam. Uyabona, ufane nami, uyanibona mos nawe ndistrongo, but iproblem yam kukuthi nditshatile, otherwise ndistrongo gqithi. Ndiyanibona nendlela enindijonga ngayo, ndineshori mna, uyanibona, ndine-sure point yokuthi ndishow ukuthi awujola indoda estrongo. So nani bafana funeka nibe njalo, ungaphakamisi isandla for umuntu ongumama. Loo nto iza kugcina emhlabeni. Funeka nisebenzisane, sisebenzisane, i-ANC izinze, ngoba utshaba ligcwele yonke indawo. Utshaba linixelela le nto yokubana iSouth Africa ngaphantsi kwezankunkuma oosebe noomathanzima ibibhetele iSouth Africa. Ziinkunkuma ezo, oosebe, oomanqophe, akho oogqozo, ziinkunkuma zokugqibela ezo. Akunanto, akho mntu nothi kweli lizwe iSouth Africa was bad. Ewe, zikhona ingxaki esibe nazo, esisenazo nanamhlanje, zikhona. Asinawuthi yonke into yenzeka kamnandi, siyasebenza. Abantu bakuthi xa baphakamisa izityholo sithi, "Hayi, niyaxoka." Ezinye zeengxaki esibe nazo, satyiwa yile nto kuthiwa yiCovid. Andiyazi noba ibivelaphi, yadiliza imisebenzi. Wonke umuntu ebefaka isifonyo apha, efaka imask, nootsotsi bafumana ithuba lofaka imask ebusuku nasemini. Naba badoja abafazi baxokayo nabo bafaka imask. Dibane nendoda nje ilanga litshisa ifaka imask, ungaba ngathi, "Molo Mthembu," akujonge nje yagqitha. ICovid yadiliza imisebenzi, kodwa sisebenzisene nani sayilwa. Le kuthi iyabuya, hayi, noba lixhwele belikuxelela loo nto, thina siyazi loo nto. Inoba ngamaxhwele, hayi ke, asinawuphikisana namaxhwele noogqirha, inoba bathetha inyani, ngoba apho sime khona ngoku siyilwile saphumelela iCovid, akunjalongo? Kodwa idilize imisebenzi, idilize imisebenzi, yasibuyisela umva kwezi zinto besifuna uzenza. Kodwa sisaqinile kwezinto sizenzayo. Abantwana bangena izikolo, ene thina siyi-ANC mandingena apha ezikolweni. Abantwana xa baye esikolweni, phaa kudala bekuthiwa umntana akakwazi uya esikolweni ngoba apha endlini akho kutya. Safaka i-school feeding scheme, safaka i-school transport. Akho mntana apha eSouth Africa. Ekufuneka athi andikwazi uya esikolweni ngoba ndibulawa yindlala. I-ANC government yayifaka loo nto. Uzoxelelwa nje nywe nywe ngumntu athi asibaboni benza ntoni. Sayifaka into yokuthi ezikolweni abantwana abangathathi entweni. Thina phaa kuqala ubuthi xa uya esikolweni ukuthi awuzungena eklasini ungabhatalanga i-school fees. Nangoku siyayazi zikhona izikolo ezifuna i-school fees, but nina ningabazali funeka niphakame niyilwe loo nto, ngoba nizihambi ii-meetings zee-parents. Umntana ubuya nje azokuxelela ukuthi kuthiwa sibhatala i-school fees. Usibhatala ngantoni i-school fees unganayo imali? I-ANC yafaka imali eziyunivesithi, NSFAS, billions of rands. Ewe, zikhona ingxaki ngala NSFAS. Yile nto sisithi kubafundi, xa nidibana neengxaki namahlandinyuka kula NSFAS, ningabuyi umva, niphakame, even if it means you must march against our government, ngoba akho mntu uzawulungisa i-NSFAS apha ngaphandle kwe-ANC. Aba bakhamisa batyhale, kulula ukukhamisa utyhale, uthethe ukuthi ndizawunenzela le, ndinenzele leya. Abazange baphatha nditsho nesi-tuck shop, kodwa umntu akuxelele ukuthi ndizawuphatha le nto, ndiyeke apha ndiye phaa. Uzawuphatha ntoni umntu ongakwazi nophatha umfazi, akuxelele ukuthi no, uzawuphatha eli lizwe? Maqabane, sithi ke sisebenzile, kodwa asikakafikeleli eKanana, usemninzi umsebenzi. Kubalulekile ukuthi njengoba sisebenza sizenza ezi zinto ndithetha ngazo nalapha kweli phondo. Uyabona apha kweli phondo sinengxaki yendlela. Ndandingu-Minister of Transport, sizakhile indlela uqala ngapha eMthatha uyoqhina ngapha e-East London, ugqithe uye eKapa. Senza into enkulu ngapha eMsikaba, bathi yi-Twin Tower, into engazange yabonwa nditsho nase-Afrika. Abantu baqashiwe pha. Yindlela sisi, ayintlela ndlela uzawutshatela pha. Baqashiwe abantu ngapha nalapha. Izolo bendithetha nonobhala wale region, ndithi i-R61 yathathwa yi-SANRAL. U-deputy minister we-transport ukhona apha, uJambas, uyayazi le nto ndithetha ngayo, ayiyontsomi. Kuzawudala imisebenzi apha, nezinye zeendlela sizithathile kuSANRAL. Jambas, ndithe funeka uhlale nalamaqabane, lamaqabane ale region, sihlale nawo, ubathathe through noomeya aba ukuthi iSANRAL yenza ntoni apha, uphuhlisa abantu, abantu bazokwazi uqashwa. Indlela xa izawugqitha apha, abantu funeka baqashwe, yiloo nto eza kwenzeka apha. So ndiyabulela ke maqabane ngokuthi into ebalulekileyo xa ndigqibelisa kwa-ANC, akekho umuntu ozayidiliza i-ANC. I-ANC idilizwa sithi, ngoba ama-comrade bayalwa, uve kuthiwa umeya uyalwiswa kwezinye indawo. Ndizawungenelela kuloo nto, kuzawuqhuma ithuli, ngoba kho mntu uzawuleqa meya apha. Uyabona apha eBuffalo City siwinile mos. IBuffalo City yimetro, hands down. Ama-comrade abhizi phaa, balwa bodwa pha. Xa kufuneka balwe, balwisa indlala, bathathe le mali, baqine ebantwini, balwa bodwa. Siyalawula phaa eBuffalo City, nditsho nenja igqitha nje siphethe. Ama-comrade e-ANC, ooPrincess no-Antonio, bayalwa, balwa ububhanxa, into enganapolitiki. Xa unobabuza. Ukuthi nilwa ngantoni abasoze banixelele. Ayinapolitiki, awusoze umazi, awungomntu waseBuffalo City kaloku. Siyiphidana. Silapha eCacadu, asikho eBuffalo City. Andithethi nani ngoku, ndithetha naba bakude. Uyabona i-SABC ndijongile. Ndithetha nabo ndithi yekani ukulwisana nilwela ububhanxa, nikrwela-krwela ningathi nizikati. Qinani kule nto yophuhlisa iimpilo zabantu bakuthi. Sihamba sihlala, xa uthi uyomamela into yokubana aba bantu balwa ngantoni, awukwazi ubona ukuthi balwa ngantoni. Uyabona, if nilwa nge-development, comrades, nilwa ngophuhlisa iimpilo zabantu bakuthi, ndinganiva ukuthi nilwela into konyani. Uyabona apha kule region sinesikhokhelo apha. Usihlalo wale region nguye umeya ngoku. Funeka alungise apha, asebenzisane nani. Asimfuni kwa-ANC umeya ongaziwa ngabantu. Umeya funeka aziwe ngabantu, ahambe nomngcwabo wesana angalaziyo, athi ndikhona, bendizonazisa ukuthi ndinani, akuhlanga lungahlanga, ndim umeya wenu. Hayi abameya beebhrukhwe ezincinci, uthi uyamfuna uyamphuthaputha awumfumani. Kufuneka sisebenzisane nabantu. Xa senza loo nto utshaba soze lilunge, asoze lingenelele phakathi kwethu, ngoba abantu bazawuthi i-ANC siyayazi ngenxa yalaa bhuti ungumeya. Uba iyi-ANC liya sihamba nayo ngenxa yezenzo zakhe. Singahambi sisilwa apha sikrwela-krwelana ingathi silwela into ebalulekileyo, ingekho, ayikho. Into yethu esiyixabisileyo, silwa ngale mali karhulumente ingekhoyo. Abanye bagqibela sebefake neenzipho zabo betshonile. Ubani abantu asithi umntu makabanjwe iibhrukhwe zibe ncinci, uba ngumama makabanjwe, sizamreplace mos. Asithumanga masela, namapolisa na everybody siyabakhulula. Valelani la masela atya imali karhulumente. Loo nto sifunayo thina. Uba umntu uyavalelwa simbetha nge-step aside, uzawunyuka ileri amele bucala. So siyabulela kakhulu ngokuthi nize ngobunintsi benu apha, and then xa nibuyela umva masisebenzele abantu. Indlala into ekhoyo mntakwethu, nami ndibulele kule ndawo ndikuyo. Kaloku asinawuvulela wena uthethe wedwa ngesikipa seLevi's, uyeke wonke umntu olapha, nabo bazawufuna uthetha mntakwethu. No, sizaninika yonke into eniyifunayo, but ke namhlanje besininika i-report back. Ndiyathemba nivile le nto ndiyithethayo, and ndinivile nam njengoba ndithetha izikhalazo zenu. Nala maqabane alapha aziinkokheli ayazazi ezi ngxaki, and bazichophele, bazazilungisa, baphozu kwazo besebenzisana nani. Siyabulela nje ukuthi nizikhathaze nibe lapha namhlanje, sizokwazi ukuthi sininikele le ngxelo. Isikhathazile ke into yokuthi esi stage siwe, but njengoba besendinixelele, kuthiwe esi stage si fit, si right, si compliant ukuya ngomthetho, but ke i-disaster into esinganayinceda xa yenzakala. But uba abantu bakuthi bonzakele, sizawuhamba siyogqitha phaa esibhedlele, sive koogqirha into yokubana impilo yabo ime njani na. Siyabulela ukuthi nihlale nathi imini yonke, nibe nathi nisive ukuthi bana sithini. Ngaloo mazwi ndiyarhoqa maqabane, ndiyabulela. Amandla awethu, matla uzoyithola kanjani? Uhlele khoneni, ndiyabhala uyacima. Yinto enjani leyo? Ndiyabhala uyacima. Yinto enjani leyo? Funeka kubonakale ukuthi unobhala ukhona, ndim unobhala. Abakho baninzi, ndim nje obhalayo. Ocimayo ndiyambuza yinto enjani leyo? Ndiyabhala uyacima. Yinto enjani leyo? Enkosi maqabane. Salute.